Ddwa n tiṭ ur issefṭar ara. Waḥed. Ma yella yekcem dagi kan, mbeɛd terriḍ-t-id, ulac deg-s ugur. Mi ma yella yekcem s waṭas, dinna ɛiwed-as من باب الاحتياط، احتياطا. 30 jours ihmala ur s-ttɛawad ara. Ṭṭef à vie, ṭṭef liḥtiyaṭ. Xdem-it matalan, ad tt-id-tkesreḍ akka, neɣ s ibeddi, xdem-it d'une manière amek ur yettṣubbu ara, xaṭer nekk seqsaɣ ṭṭebba imusnawen di lmajal, yenna-k même ṭṭariqa amek ad t-yexdem. Lhay'a amek ara yili, ad tt-yextir. Mbeɛd, ulama acu iɛeddan, susef-d acu mi tzemreḍ, كرمكم الله, u terbeḥ, Remḍan-ik iṣeḥḥa 100%. Ur ttɛawad, ur qeṭṭu, ur ɣerrem.